Ngāti Kara, Ngāti Haue. Ko te piti te marae, tau kahawai te awa. Tawiki tu te hapu, hoki ana te mana. Puke haua, puke huia, no maunga tupuna. Ane ako ngā hapu, Ngāti Kara, Ngāti Haue. Haere maira e ngā iwi, ki runga i te parangai. Mauria mai ngā mate, o tēnā, o tēnā. Kōrero mai, kōrero atu, atu ni wawata. Ane ako ngā hapu, Ngāti Kara, Ngāti Haue. Anei ako ngā hapu, Ngāti Kara, Ngāti Haue. Ka tira te whānau, ka mōhio mai koutou, we actually pinched this one off Uncle Tehi. Tō mātou whakatauki, eh? Our proverb, make it nice and simple. Nau te raurau, nāku te raurau, kaora te iwi. And what we're basically saying is a raurau, back in the days, was a weave kind of a basket that everybody that come to the hui would bring their food or what they had to offer on that basket. So if you lived near the ocean, you'll bring the kai moana. If you lived in the bush, you'll bring the bird or wherever it is you came from. It's like a pot lunch. Everybody brings and it serves everybody well, eh? So, kia ora whānau. You can call the Alcohol Drug Helpline 0800 787 797 24 hours a day for free confidential information and support. Let's make a change in this world tonight. Let's make a change. Let's make a change in this world tonight. We stay true to this cold papa, my fucker papa, Māori tongue at the word. We riding all up in this fucker, it's a good